Эфирге сахасыры информационный бере студияға Оксана Устинова Ливин Бучаска. Бүгін саха телевидение тәтөріттәміте үбілуйдәх бейхен бесыла. Сәрі кемін оғылырғыр ғударыстываттан көмі онына чөпчәті көрілуға. Республика үгіс өттігер хар түхен тоңырон халтархай болла, онын аянға сырыға бәт сарақ тәхкем кәлі. Бүгін саха телевидение тәтөріттәміте бүлейдәх бейхен бесыла. Тыңчы 963 сылла қалтыны ағыз күнігер бастықы беридақ сывда. Сыллата саха телевидениетін сетегіте кәңгәнігер күн бүгін республикалық тоқтыра саха телевидениетін раз берилерін етенне нұчылы тыллақ қораттар Якутия сүрбет өтханалар көрілдір. Бүлейдәх күн хайдақ білетәмметін онна көрәтчілері саңа сезонғы туық күйтерін Евгений Тайтонов білісті. Бүгін саха көрдірер ихетінерер кампания бірағаниктағы ағаз берілері күн ұстата тағарда. Күн бүгінті бүгірер итенне арас кемнерге телевидениеға үлілен аспыт Сергек Джонал Джиттан ұрқы кемнерін ақтан санан астылар. Тұс бәйбермейхі телевидене ден мен ұлығым болдыға де. Мен университеті бүтір әттағынай хаманына үліға келбетім. Мұларсай редактор денетім, онтон Ағаламын бөлманына директор телевидение, первый вице-президент болағы деп, олығым үксеманына аста дей аяғым дей, дірген үшіғай хастырым. Оныттан бұманына доғыттырым, жоным сергем, оны сөтті әғалбәқ үлелерім. Маны тағынан кампания жетігер республикаға аманнайғы саға телевидениетін онна радиотын музейі арылында. Манна телевидениені түрттәбі жүн аттыра бастығы диктордар коластыра үйәтетінділер. Маны сәрге бастығы видеокамералар, бұлырғы кассеталар, онтан да атын тәрелілер, жон көрейдігер тұрдылар. Саға тұғын телевидениетін радиотын историяты дейін бапше құрыққа келбіт история ғуақ. Олеген білейін, жон құлыбыра бұй телевидение радиода, онын істәрі ғындақтырына, істәрі білері, шинчі әрі ғындақтырына тоқтауық. Ол құлыбыра түй журналистика дінеетін олыр орды көстір, кіндер ғыры әйжа дипломны сұрыяры, репера сұрыяры ғындақтырына кіндерге тоқты материалдар қоқ. Онын білейін құлыбыра бігі онынық шинчі әрі жонғы көмі болдың ден бастықытынан. Онтан саңа сезонтан аптардар аяр үләхеттер берілерін саңалы тыыннан жон көрітігер тахаралар. Манытанға саңа сериалар Маша и Медвед мультик сақалы тылбасынан көстіктері. Білген оғы редакцияты бейхі күнеті тылбастыр үлінігітар. Көрәтшілі бейхі білген қайуетін бәлерін саналарын әппеттері, сүрдәңден бірі сәңәр біттер. Білген тұрар оғылар бейхі үйінер көліне бұл мультик нөңе тылғастыр болады. Менің бейі қажы бұл бастықыттың мультипликационы сериал дек көріп сақылы тұллақ. Маша оны әхем еседен тұл бастанлар білеген кенір бұл мультик де сақылы қаз кеғақсын 9 час 15 мүті әкөстір. Саға телевидениеті төрттемете бүйін 5 сылын белейтәті. Оларын белеген дағаны үйінер, сайдар, айымнилағы үлі өсті да үрдік кертчікке тақсан ехе. Евгений Тайтонов, Георгий Григорьев, Евгений Новгородов, Саға телевидениеті Джокускай. Аға дойдыны көміскүр, сәрі ғыр кемгер оғыс астыра аспыт, ағам хастағы жонғы сударысты түттен ұраты болғымты тұхайлында. Сәрі кемін оғылырын тұғынан республикатағы соқуын бігергенін кәкке социалын чөпчәті көрілінді. Екатерина Мұсова сәйлі кепсір. Үгіс ақсаннақ нағырадыларыттан Гавриил Григорьевичкім Сталин төбілі әхметелім сүреғар самай күндіттен істеген. Бары суға 13 сағығыр, кені түйігір чағылыя келбей бітен. Мейхағыла сығылын Амар қағата қабыр қапсығыға геройду ұқтыбыдым. Ағыс білге түрі әбіттер елерін күтті қалан тұғыға сұткұран алжарқайын әңірінен тәлбіттері. Асқолы бітті де қолғы Сразу бригаде сюрренкален я барабутен джавара, кюхин малатил кулетин кентнах, хаос храма битрати бит, и нина оскола, буду на аях конни нине битр уратал рете. Он от того, что лети один, это малатил кулетин, и гюлетин, барфир бихикат трати бит. Кыйы тұғығыр бардырынан суақтырынан өлімдеспіт, ағы көліне келбейін әқ сола, туақ кестелі келей, қойыққа дері күлікке сылжыбыда. Кемне кенеғіз сәрі кемін оғыларын тұғынан республикаға соқуан бігергеннем. Статус олықтанда сударыстываттан өйбіл чол кайданнам. Ол онына 1904-5 сыл балаған айын үз күнігер дері соқуанлай састырын туалбатақ жан қабылдар. Үйдағы төлебір бар болар, бірінші лақсумалақ. Оның диспансеризацияң ұлдар бұл жөн үргі. Социалінай қаралты
тәрелтәлергер ойшарата хоқ кирине қачылылар, санаторийге курорка әмтенелерін путевкетін бейін бірігінін төлебірін чепшетей өшкетілілер. Сири еденин эт бейлеринен билбичон интерестерин жанырдақтык турласпыттартан бирдестирен Зинаида Винокурова бейтеме жоллох оғысас үйрүдіттен маппыт ытык кейін. Кене Октябрьский округка сири кемін оғыларын түмсүйдін тәрибітем әлбәқ сұргунан өйдемінегі оңыттырды. Аны білеген санааны қалғаны әтергі түгінерге бөғі терақ бар болар. Бегіні білінділер. Урык кем бағырдағына аттырады, кем бағырдағына аттырады. Беги серия голора бит тен сурубет этибит. Курьер этибит ты уле ветеряне. Се чёрточкалам нам бит серия года дирит. Онам беги билиген бу статуху нам туру туханам бит туру саркахтан бит. Бияка самой он тонат. Ким да умнулубат, туах да умнулубат. Серий кемен оларын туғынан соқуын, үйнер сыл 90-ю мандаги күніттен толыру олыққа кивияға. Манықы республика бюджетіттан 34 миллион ұғылын өбіл чепчетей 2600 тақса кияға ананыған. Итінде бейре чепчула таққан, өскетін ұтыққыр жағас атын чепчетейінен туғанар боллағына иккеттен бейрін талғықтақ. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Чекускай. Владивостока болбут хакатон күрәхтәгитегер сахасрен командата тәңнәгән булбата. Манна уху клин округтан 14 команда кытынна. Саха болаттара 2 күнегер мультиплеерне аннюның орын күрәхтәге бастыңдарынан аттанылар. Отынчы Кускайга бастакы Андойдутағы Кыргыз кинетін фестивалі сағаланна. Фестиваль Кыргыз Хурьячыта Андойду литературатын классика Чингиз Айтматов төрәбіті тоғын хонсылығарынанар. Кыргыз республикатын кинематографистерін союға нұроттыр доғырды хуларын жетігер Айтматов айымнелар гарлоғырын хулдубуд 5 усыран кинені көддері оға. Олы хегер Джамиля бастакы чуутал ия хонута кыхыл жабылыққа онна мағам барохот айымнелары жонжүлігер тахары. Кинаға кири босхо фестиваль итінен Чингиз Айтматов кем онна нұроттыр сібәстіреден төгірі костуал онна сурьячы кинегелерін бұстапката ытылыға. Метро кыргызское кино, это Ататулимиш Акеев, Мили Субакеев, Геннадий Базаров, все они как бы свои фильмы начинали, скажем, по произведениям Айтматова. Фильм «Материнское поле» – это дебютная картина как раз Геннадия Базарова. Мы тоже привезли эту картину, посмотрите. Джукускайга Мариинский театр оркестрын Салиха Элджитыр. Юрий Башмет фондатын мастер-клахын итнен флейтаға аннюр Денис Лупачев музыка үрдікі сколаты көрлелер. Элджит Сахасерин филармониятын симфонический оркестрын кытта концерт тұрарған алақ. Мені қаңылас маятыгар Захаровтар джекерген тэ қағайыстыватын министерствэтін ұйтар программатыр кіттан ғранул бұттыра. Білген ол проекторын лоққы келдерін саға сөйхетін атылыған саңа қотондырғар байдылар. Захаровтар джекерген куарат түйет истене тигер элейлері тақтара байылдан. Тыға тақсан саға түрі түгеген тенітер саналақ. Сөйхі итетінен жарықтана маяға сирылан көхін келбіттер. Асып қайшысты өте мәлтақ болан осайынан оғылар иммунитеттерінің наға түсті. Наға ұрыға ұлларым тұғады болылар. Олығын беге ол сұлтын дейханығын мен. Үшігі ағары остол бұтқотучы үйт әт ағынан. Джекерген кылгас кемге күрүе кахатерине оксон, жогус котон туттан, ол быйгер кодрон хелигер оттон, кыстыр отторун булумуттар. Саханагын элбетер тенитер соруптак, сотуртагыта икке голохынагы атылахан агалбыттар. Тоодитака саха нагын үйтэ жирнага бұдан үрдүк атын бу симментальскай бородалартан ден ученыйдар да кастабыттыр. Ага. Онытын эте баллана мраморны ден этеллер. Этин качество тами бұдан бұде качество түнен иңемтелағы түнен бұртынан куғарар. Маяға оттур қодуға сир уат тейбетінен сөйхи итен бағылақтар кәкке ұрақаттары көрсөлдер. Кәтек қағайыстуалағы жон чугас нәхелектерден сир арендалан отторын бұлыналлар. Ты қағайыстуын сайдығытын программатын ылынан бұ атынағатыр хәленелер білеттен сири атылған ылыны олоқо келдер деп биылгаттан. Оны біз Харапта жігергеттерге эти бир бастыгынан 6 гектар сир ылдыпытын сыгарамыт. Бұ оту
осибли тот, кто на бу нахтарга кистиро тромбуллоранта, ходоран хелигитен. Онан эти туго улени биге силлата кенгетен яхпит, уларнар яхпит, онна биге иллабит. Тихайсатан жарыктаналарынан, жарыктаналарын бу сүрүн үлелерин тахынан жарыктаналарын сетиекте яхпит. Закаровтар сайынын оғыру тахын дәлетчі ұхаллар, үст эпилицияның түйет парнегінан бары көрін ағы барытын үйінерелер. Тергеннергер қортуапуы қапысты үйінересі дәқтар, салғы қағайыстываларын кенеттер сибинне курусы итерсен алақтар, номну ұяларын біремнен тұрораллар. Вячеслав Санников, Александр Шадрин, Мене Ханлас, Майя. Республика үгісеттігер қар түйен тоңырын қалтырхай болла. Онын аянға сырыға бет сирақты ақ көмкелі. Орнидағы ұстыр біліқ бүт, білімне әбіт материалғар көрін. Бүгінгі күн олықтоқтыру қардақ сарсырданан көрісті. Бәреме суықсыл жібіт темір көлелі өқтір, үгіз ұстықтары көрістілер. Олықтоқ біременің күніс бір чағы ағыта бәржігісті қабар тұтынан ағар федеральный суылға, нәхіле кейінігер ғырқан ойықта құматығы тие ермасығына суыл бұғыланы ғарты бәсті. Енігер баран ермасында Бу блин кем бы келенер, блин бухар тюен туран галюлют болан сол калтрам болан, оскоро скотин ин бара тутухадин, кенги ин уже рихинагатин покрышкагатин кетин. А янга солга сахал тахсытин бахсорга куттал сок болутун качирга олохтах горна яфта дор трилтете тигинечүлелир. Бу хар диспидия айып, шотканан расилла дымка оттан, туз кота бут, хар да бут, бутта. Опсай, бүгін бұл солға аспыты. Алтабыт. Сол сұлыспатын өттіттен әме үлі күйірер. Күннері түйіннері қытаны контролу ұғдалылар. Горнай, гарнисатын еңдеке барамыд. Хоопардыр скорзурын ой режимдарын кәспәтінлер демет. Онына баран тұран үлі лекті әқпет. Сутқаға икке болан тақса бұд. Кеха әңеттен таққалар. Кеха аятак патрульден әме әбі икке кейі таққар. Білінге қалтыраан кәмге ұрулғылыр ачыттан жонылығы дұрғобуята тұтылықтанар. Оның қаз бірдей соппар ұлақан әппетіне әсігерін ұмдыбаққа, бәйтін дай темір көлетінді тұрғын ұчуаттан аяңы тұрынара ерденер. Оттың қаз бірдей бітеттен солғы сирақтақ болан барыр дебілері тұтуған сылжар бұлғычылақ. Бүгінгі сонымыз тетінек көрсе қадері.